Hai hai hai, jumpa kembali di channel Kekayaan Alam dan Sekitarnya. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang obat tradisional untuk anak yang terkena batuk. Namun sebelum kita lanjut, jangan lupa untuk di like, subscribe, dan terus ikutin channel ini. Namun sebelum kita mulai, berikut ya kita ketahui dulu penyebab batuk pada anak. Simak yuk. Penyebab batuk pada anak bisa bermacam-macam. Ada penyebab yang tidak berbahaya dan ada pula penyebab yang perlu diwaspadai ya. Oleh karena itu, kita selaku orang tua perlu mengetahui apa saja sih penyebab batuk pada anak dan mengenali batuk seperti apa yang berbahaya agar anak bisa mendapatkan penanganan yang sesuai. Batuk merupakan reaksi alami tubuh yang berguna untuk menjaga saluran pernapasan tetap bersih. Kondisi ini umumnya dapat sembuh sendiri setelah kotoran, kuman, atau virus di saluran pernapasan sudah keluar dari saluran napas. Jika tak kunjung sembuh, batuk mungkin mengindikasikan adanya gangguan kesehatan yang memerlukan perhatian lebih. Oleh karena itu, penting untuk mengetahui penyebab batuk pada anak, sehingga penanganan yang sesuai pun dapat diberikan. Penyebab batuk pada anak berdasarkan jenisnya. Batuk pada anak biasanya juga diikuti dengan gejala-gejala lain seperti demam, hidung tersumbat, radang tenggorokan, dan tidak nafsu makan. Sebagaimana pada orang dewasa, penyebab batuk pada anak secara umum dapat dibedakan menjadi dua jenis, yaitu 1. Penyebab batuk kering. Batuk kering pada anak umumnya dipicu oleh infeksi virus penyebab pilek atau flu. Riset bahkan menunjukkan bahwa anak rentan terkena flu dan bisa mengalami pilek yang berlebihan. Anak rentan mengalami batuk kering akibat flu karena daya tahan tubuhnya belum terbentuk dengan sempurna, sehingga mudah terserang infeksi. Selain karena flu, penyebab lain batuk pada anak untuk jenis ini adalah alergi, batuk rejang, Croup atau asma. Kedua, penyebab batuk berdahak. Batuk berdahak pada anak dapat menjadi tanda bahwa anak mengalami iritasi atau infeksi pada saluran pernapasannya. Anda bisa mengetahui penyebab batuk pada anak dengan melihat warna dahak tersebut. Sementara itu, dahak berwarna kuning atau kehijauan umumnya disebabkan oleh infeksi bakteri, misalnya penyakit sinusitis, pneumonia, atau bronkitis. Batuk berdahak yang berwarna merah atau kemerahan merupakan kondisi yang patut diwaspadai. Hal ini menandakan bahwa terdapat pendarahan di saluran napas atau paru-paru anak. Cara meredakan batuk pada anak. Obat batuk atau flu untuk anak sudah makin banyak yang dijual bebas. Namun mengingat adanya resiko efek samping, anak yang berusia kurang dari 6 tahun tidak disarankan untuk diberi obat batuk atau flu tanpa resep dokter. Alih-alih memberikan obat, ada beberapa cara sederhana yang dapat dilakukan di rumah untuk meredakan batuk pada anak, seperti memberikan anak lebih banyak air susu untuk menghidrasi dan membantu tubuhnya melawan infeksi. Memberikan bayi beristirahat dan tidur lebih banyak. Menggunakan humidifier di kamar tidur atau uap hangat untuk membantu melegakan saluran pernapasan anak bila memang kelembapan di ruangan rendah. Menjauhkan bayi dari polusi dan zat yang bisa menimbulkan iritasi pada saluran napas, misalnya debu, asap rokok, atau asap kendaraan. Menggunakan alat hisap ingus untuk meredakan batuk yang disertai dengan pilek. Meskipun batuk merupakan reaksi alami tubuh, ada beberapa tanda bahaya yang harus diwaspadai selama anak mengalami batuk, antara lain 1. Tidak mau menyusui hingga mengalami dehidrasi yang ditandai dengan mulut dan bibir yang kering. Tidak ada air mata saat menangis, tampak sangat lemas, serta popok masih kering meski sudah dipakai lebih dari 6 jam. 2. Demam tinggi dan berlangsung lebih dari 3 hari, terutama pada anak yang berusia di bawah 1 tahun.
3. Batuk sampai muntah. 4. Tampak pucat atau kebiruan. 5. Sesak napas atau napas berbunyi. 6. Batuk dengan dahak yang berwarna kuning, hijau, atau kecoklatan. Selain itu, ada pula kondisi batuk yang berbahaya dan mudah menyebar, yaitu batuk rejan atau difteri. Perlu orang tua ketahui bahwa anak di usia di bawah 5 tahun termasuk bayi lebih rentan terkena batuk rejan dan difteri. Untuk mencegah terjadinya berbagai penyakit penyebab batuk pada anak, lengkapilah imunisasi si kecil sesuai jadwal. Namun apabila batuk pada si kecil ini sudah terlanjur terjadi, terlebih jika batuk disertai dengan beberapa gejala maupun tanda bahaya seperti di atas, periksa ke dokter untuk mendapatkan penanganan yang sesuai. Berikut ya obat herbal dahulu yang perlu Anda ketahui untuk penanganan seperti yang saya sampaikan di atas. Pertama, siapkan bambu yang sudah dikeringkan. Kedua, siapkan kapur sirih. Ketiga, siapkan kunyit. Jika sudah disiapkan, hal yang mudah kita lakukan yaitu letakkan kapur ke bambu yang sudah dikeringkan. Selanjutnya, asahkan kunyit pada kapur yang ditaruh di bambu. Hasil asahan tersebut lalu dipoleskan pada tenggorokan anak dan perut bayi atau anak. Obat herbal ini menjadi salah satu alternatif jika dokter yang kita kunjungin sedang tidak di tempat atau sedang bepergian. Silakan digunakan ya, semoga bermanfaat.